Lungdam hang, tuni Topa thupha tawh nang le kei Lai Siangtho le pawlpi thu kizopzia tawmcik kikum thei ding hun ngah ahih manin ah, a masa in Topa tungah lungdam kong ko masa a, a za ngai mimal kim tungah zong nong ngaihsak, a tawpna dong ciang nong ngaihsak nadingun kong zawn suansawn lai hi. Lai Siangtho thu ah i kikup dingin ah tuni question nih bek, dotna nih bek kikum ni in ah, a khatna ah Lai Siangtho le pawlpi a koi pen masa zaw? David Lah le pawlpi kemsia pawlkhatte'n pawlpi thupi kei a, Pasian kammal ahi i tawi Lai Siangtho in thupi zaw tham hi ci ven, a koi zaw pen thupi zaw takpi hiam cih dotna khat le, a nihna ah Lai Siangtho bu pen 66 maw, 73 maw, koi pen kicing zaw cih tua dotna nihte kikum to dingin. A khatna ah Lai Siangtho le pawlpi cih ciangin ah hih pen a masa in hamsa vet lo a, gentehna thu khat ah gam khat le a sunga om thukhunte in a koi pen masa zaw hiam cihte i tel masat ding kisam hi. Gam khat hong om masa in tua khit ciangin gam makaite'n a gam uh a uk ding le a gam mite i zuih dingin a kilawm thukhun bawl na hi zaw hi. Gam um nai lopi-in thukhun um zo hi cih leitung piancil a kipan tuni dong i mu nai kei hi. Gam khat a um khit ciangin zuih ding thukhun a kibawl mah bangin pawlpi a um khit ciangin pawlpi sungah zuih ding a kilawm Pasian thute kikaikhawm in ah, tua pen Mangkam Latin kam in zong ci nai kei ni in, ei kam sitset in Lai Siangtho i ci hi. Tua Lai Siangtho sunga um thu khempeuh pen Kha Siangtho makaihna tawh Catholic pawlpi thu um masa i pate ahi Pope-te, Siadawte, Siampi Topate in a na kaihkhop hi cih zong pen a kum tawh a kha tawh gengen kul lo a, leitung bup Khristian khempeuh in a theihsa uh thu hi lel hi. Lawm aw, tuni a kipan na tawi Lai Siangtho pen koi pana hong piang hi cih thei khin na hih nak leh, a hong pianna a bulpi, a zungpi ahi Catholic pawlpi pen na thei cian lo thu tawh na ko ek ek nawn ken. Tua in nang le nang M.Div boih na ngah zongin doctor na hih hang bangmah thei cian lo mihaipi na hihna hong kilangsak semsem zaw nang a dingin zumhuaipi khat hi zaw hi. Siang gen mahmah leng a nek pakan a nusiat nop lo mana hong ciah kik nuam loin ahih hang Catholic pawlpi pen pawlpi ma na hih lam a thei taktak doctor dinmun a um siaten Catholic pawlpi hong ko sia ngai nawn lo hi. Ahi hangin a thumanna thute ama i kep pawlpi mite kiangah va gen nuam tuan loin sip dide in um uh hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sanga a masa zaw pawlpi pen pawlpi kemsiate nangawnin pawlpi kisam kei, thupi kei a cih ciangun hih pawlah ka lem kei leh pawl dang khat peuhpeuh ah ka tai kha thei hi a cihna ahih lam kitel a, tuni ciang dong mahin nang in zong tuate nungzui-in pawl khat panin pawl khat ah tai kawikawi cin a, gentehna in Seven Day panin UPC ah, UPC panin AG ah, AG panin Half Gospel ah, Half Gospel panin Full Gospel ah cih danin na tai kawikawi hi cih. Tua pen pawlpi thupit lam na tel masiah a tai kawikawi lai-in na hi lai hi, mailam ciang zong na dam sungin maw. Tua na taina munte zong pen hell khuk le vantung gam lah na hi nai sam lo a, mihingte photkhiat pawlpi mah na hi veve hi cih zong na phawksak lai in. Pawlpi thupi kei cia a gengen siate aw, na Pasian thu gengenna uh pawlpi thupi kei na cihcihna uh pulpit-te le stage-te le inn mun khempeuh zong pen naingan daw innpi, pi thawng suh lut daw innpi le pulpit hi lo zaw a, pawlpite i neihsa lamsa le amau hong vaihawmna tawh tua muna thu a gen thei na hih lam na phawk phapha dih in cin zong kong theisak nuam lailai hi. Jesu in pawlpi kisamsa le thupisa in a um lo phamawh ahih manin Peter tungah biakna na phuat lo a, pawlpi na phut hizaw hi. I paunak ah sial in a tuat cilsate ne kik veve cih danin pawlpi khat a kemsiate nangawn in pawlpi thupi kei cin i awt beba pen a kilawm diam, a kilawm kei diam? I paunak ah sial in a tuat cilsate ne kik veve cih danin pawlpi khat a kemsia na hih leh pawlpi thupi kei cin na awng beba nawn kenla, tua mi kician lo siate haih awtawtna pen no a thuzui pawlkhat ten zong na dianpihpih nawn kei un. Sep kician nei lo, panmun kician nei lo, evangelical cin vak kawikawite i hai awkawt, hai ciatciat thute na mawk san pahpah kei un. Pilna le cimnate kilawh zaw in haina le motnate kilawh sawm kei ni. Pawlpi le Lai Siangtho pen koi thupi zaw cih pen no mihing phuattawm pawlpite a dingin bel siang gen leng Lai Siangtho mah thupi zaw thamtham zaw hi. Ko Catholic pawlpite a dingin pen Lai Siangtho thupi zaw deuh, ahih kei leh pawlpi thupi zaw deuh kici thei lo hi. Bang hang hiam cih leh a tung lamah i gensa mah bangin thukhun nei lo gam khat mah zong a um kei a, gam khat a um nak leh zong thukhun um lo hi thei tuan lo hi. Gam khat le a thukhun pen nupa danin kikhen thei lo a, tua bang lian mahin Pasian kammal Lai Siangtho le a hong piankhiatna mun Catholic pawlpi zong pen a thupi zaw deuh um thei lo hi. Topan telsiamna Kha Siangtho hong buaksuk ta hen. Dotna nihna, Lai Siangtho pen bu 66 maw, 73 hi zaw maw, koi pen kicing zaw maw cih dotna pen, hih vai zong pen tel lo thu, theih lo thu lah hi sam loin kitel khin napi i san nuam lo thu khat a dong kikkik hi lel hang maw te uai. A tomkimin gen ni ci leng Lai Siangtho hong piankhiatna Catholic pawlpi ten ahih leh kicing takin bu 73 na kaikhawm a, tua pen tuni ciang dong kiphiat ngai lo, la behlap tuan lo ka hi uh hi. Tua pen Martin Luther gulpi i suan le khakten amau Reformation tawh kituak a sak lo bu sagihte na pai-in amau a ding 66 hi pah hi. Ko Catholic ten paihkhiat nei ngai loin ko pen 73 hi veve a, 66 le 73 koi pen kicing zaw cih pen a tam le a tawm, a tamzaw pa in kicing zaw ding hi cih pen mihai mahmah khat i khuak in zong gen kul lo a theisa hi. Kawlpau in a pe cian cih khit nungsang in ah a umsa kipe hi zaw a, a um lopi bangmah kipe thei lo hi. No a umsa pe na hih ciang uh a na kammal un zong a pe cian a cih lam na phawk lecin maw? A umsa na pe pe uh cih thadah na pe uh lo lungdamna Lai Siangtho sunga Jesu i nu Tonu Maria thu themkhat a gen nangawn zong pen na tel zawh loh uh le na san zawh loh uh pen tuni ciang dong hi leh kum 500 bang sawt ta hi. Pe nuam lua ahi hangin Jesu i kammal taktak le thugen taktakpi hi mawk ahi cianga pe thei lo bek hi cina. Ahi hang Lai Siangtho na simsia Luka khan lian 1 le a neu 26 pan 56 kikal sung na tun ciang tua munin na mit hong dodo kei maw taw. Tua Luka Lai Siangtho sung le Mangmuhna sung na tun ciang na lunghimawh kei. Bang hang? Lah kipe vet lo sia in Tonu Maria tawh kisai thu tampi tua Lai Siangtho te nih in lim gen phadiak. Tuni nang bang na pawl makaipi khat na hi kha lecin tua mun zong pen pekhia pah lo ding hiam maw taw? Thu khat peuhpeuh na gen nop ciang Lai Siangtho, Lai Siangtho mah ci tangtang napi, pau laplap napi cin. A tua na tawi Lai Siangtho a kaikhawm le a neikim Catholic pawlpite koko kik lai. I khuakte sit phadih ni uai. a kilawm diam? Catholic pawlpite in bel mihingte le pawlpi tawh a kituak ding bek na lunggulh masa lo a, Pasian deihna thupisak masa zaw ahih manin ama kammal siangthote khat mahmah zong na pai ngai lo hi. Tuhunin tawmkhat lai thei zawten Lai Siangtho a letkhiat ciangun amaute i phuahtawm pawlpi tawh a kituak ding mah hong lunggulh zaw a, Pasian kammalte zahtak loin a deihdeih in lehin a kituaktuak thei-in hong letgawp ta uh hi. Lai Siangtho sungah mihingte telzawh lo ding thuthuk zong simzawh loin um a, tua pen ei Kawl lai tan 10 nangawn ong zo loten Doctor Boih va ngah cih bang pen ngaihsun thei leng cizat huai thupi khat hi mawk hi. Ngaihsut huai thu khat hong pia ning in ah, na tate uh laivuan kia peuhmah lo ding, laivuan kia ngai lo ding cih sang na deih uh a leh Lai Siangtho sang na puak uh. Tua tengah kuamah Lai Siangtho sangah laivuan kia in hong ciah kik cih tuni dong ciang ka piancil a kipan kum 30 bang ka pal ta, ka za ngai kei. A mi in hong gen kei ning ah, a mi uh, Tedim khua ah ama i buaih nian va sim kai ve, Lai Siangtho buaih nian, amah pau la kician lo, lai la hoihtak sim thei lopi in Lai Siangtho buaih nian kei bang, ciasan va ne kha zawzen a thu in ah. Tua lai a kia ngai lo Lai Siangtho pen ABC a thei lo nangawn na tate om leh Lai Siangtho sang na puak lecin ong to hiahhiah ding, Doctor Boih ngah ding, M.Div ngah ding, B.Th ngah ding. Tua hong vaikhak nuam hi ngei, na ngaihsut huai. Maw, sang kah ding a lawm hiam, a kah ding lawm hiam, Boih khempeuh a man hiam, Doctor khempeuh na man hiam? I MT, BH te, i buaih min tuamtuamte i ngah a man mah hiam cih ngaihsut huai thu a hong vaikhak hi ngei. Hun i ngah kik ciang zom to ni na, tuni i hun tua ia ci na, mun cin a, tuipi gal lam ahi zong, koi mun koi mun pana a za ngai mimal kim ciat Topan telsiamna Kha Siangtho hong buaksuk ta hen. Ka lungdam.